Assalamu alaikum, hürmetli körermendir, tört tülük mal sier kaum. Bugün 10 Nauriz 2024 yıl. Bugün tüsürlümde Taras kalasındağı Jambıl A sier mal bazarındamız. Narıqtağı koy eşki bağalarımen tanıs bolamız. Arnağa tirkelmegen bolsañızdar tirkelip, like basıp, komentariya yazıp, videonu sonuna deyin tamaşalañızdar. Sizlerdin koldaularınız bolsın. Jaña videolarda jiberip almağı üşin арнаға тіркеліп, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Бай қуатты болайық. Қошқар 150 мың сұрап отыр екен, саудасы бар. Үш жасар қошқар. Tarazı, Bayzağ rayonu, Bayzağ rayonu degen. 705 977 2749 2249 хабарласыңыздар. Саудасы бар 150 мың сұрап. 150. 3 жасар ошқар. Берекесін берсін ағамыз. 70 мыңнан екен текелер. Саудалар бар ғой. Саудасы бар. Қай жақты? Мұшақ алып келген. 70 мың сұрап отыр. Саудасы бар. 3 жасар екен. 3 жасар текелер. ...77... ...169... ...169... ...35... ...48... ...35... ...48... хабарласыңыздар. Саудасы бар. Ачата да ешкі. Ешкілер 50 мыңнан екен, лағымен. Ағы қысыр екен. Саудалары бар. Осымен қанша? 60. Осымен 60 екен. Мынау буаз ба? Мынау буазы 45. 45? Буазы 45 мың сұрап отыр. Ұрғаш тоқты ма? Қанша бағасы? 80 мың. 80 мың екен. Сексемін. Буазы 45 мың сұрап отыр шаруа қой. Осымен. Қозы қошқар 100 мыңнан. Жандағы 115 мың екен қошқар. Саудалары бар ғой ағамыз. Саудалар бар ма? Парода. Парода? Қандай парода бұл? Кисар ма? Кисар екен. Жанда 110 мың. 100 мың сұрап отыр. Саудалары бар екен. Жетпіс мың сұрап отыр. Саудасы бар екен. Тоқтылар 45 мың сұрап отыр. Саудалары бар. Бұрғашы дедім ба? Бұрғашы екен, қалған еркек. Қанша еркек? Бесеу ма? Бір саулық. Саулықтың бағасы? Саулықтың бағасы мен қазір енді айтамын. Келе бар. Дөнен шығар. Дөнен? Мана дөнен шығар. Ал беске шығар. 16-ға шығар. 150 мыңнан бәрі? 150 мыңнан сұрап отыр, саудалары бар екен. Қошқарлар. Қай жақты қағымыз? Қай жақты ке? Байзақ ауданы. Байзақ ауданы кекен. Кеңес деген ауылы кекен. Төрт бас. Қай жақты?
8-3-7. 946. 43-01. Хабарласыңыздар. Руслан деген ағамызға хабарласыңыздар. Саудалары бар. 150 мыңнан сұрап отыр. Бұлар қорада тұрғандар ғой. 7 ай тұрған. 7 ай. 7 ай тұрсын, алла 4 ай болды. 3. 3. Біреуі 7 ай тұрыпты. 150 тұрап тұр. 150. Саудалары бар екен. Берекесін берсін ағамыз. Қой көрмегеннен кейін. Тоқтығы шарлар 60 мына сұрап отыр. Чапаев деген саудалары бар. Ешкі ма? Қанша отыр аға? Ешкі 30 мың болып отыр. Тоқтығы шарлар 60 мына сұрап отыр. Саудалары бар екен. Қорғаш тоқтылар 50 мыңнан алыпты. Екі бас алдыңдар ма? Екі бас алыпты. 50 мыңнан алып. Берекесін берсін. Сексен бес мыңнан ба? 85 мыңнан екен сектер. Қанша бас бар? 27. 27 бас бар екен. Қай жақ деген? Сектер екен. 28 бас бар екен. Қошқар 130 мың сұрап отыр. Неше жасар? Екке шығады. Екке шығады екен. Қозылы қой қай біреу ма? Қанша бағасы? 85. 85 екен қозылы қой. Жанды ақшыны ортадағы? 68 мың екен. Қошқар. Қошқар ма? Қошқар екен. Тоқты не болады тоқты? 65. Тоқты 65. Ұрғаш ма? Ұрғаш тоқты екен. 65 мың сұрап отыр. Еркек тоқтылар 50 мыңнан сұрап отыр сек. Сек береген. 5 бас па? 5 бас екен. Қай жақ кеген? Кеңес кеген. Екеу 45 мың екен. Еркек тоқты. Алпы сегіз мұнан кен қошқарлар. Саудалар бар ғой? Саудалар бар. Қай жақ кен? Крупская. Крупская. Өрнек кекен. Алпы сегіз мұнан саудалар бар. 747. 961. 93-22. Хабарласыңыздар. Саудасы бар екен. Берекесін берсін бауырым. Сауықтар маға? Қанша отыр бағалар? Ау, 90? 90 мыңнан екен. Әдемі сауықтар. Бордағы сауықтар екен. 90 мыңнан сұрап отыр. Саудалар бар. Біреуінің өзін асырап отыр. Қозылар 11-12 мыңнан сұрап отыр. Саудалары ауыр қалды ғой, мына ауа райы деген бір бәле болып кетті. Не оған қар жоқ жерде, не шөп жемейді. 2 жасар қошқар 120 мың сұрап отыр. Қай жақ кеғамыз? Бесағаш деген. Отыз екі мыңнан ұрғаш ма еркек па? Ұрғашылар екен. 32 мыңнан
305 155 45-66 Tavurlasın. Aha YouTube kanal. Taraz Mal Bazar. Taraz Mal Bazar. 120 var, saudası var. Korkaşık topu var. 32 mınan. Tavurlasınızdır. Berekesin versin ağamız. Alps bes mınan eken sektir. Kança bas bor? 23 bas bor eken. Atoklar kança? Alps bes eken. Kaç jakke bor? Taraz mes eken. Saudalar bor bu? Saudalar bor. Nomer alıp kesir. 307? 433. 53. 15. Xabarlasınızdır. Berekesin bersin saudan. Alps bes mümkün başkar. Bir jasar mı? Bir jarım jasar eken. Alps bes mü sıra var. Saudası. Saudası var mı? Saudası var. Kozlu koylar. Alps bes, 70 mınan olur eken. Bir rek tuğun. Sauqtar. Бәр қозыз мен ауы? Бәр қозыз мен. Үш бас екен. Саудалар бар. 40 мыңнан сұрап отыр тоқ бар. Тоқтылар 40 мыңнан сұрап отыр. Қорғаш еркек аралас екен. Jetspes 57 27 mınan eken. Başqarlar, şpas. Saudaları var. Tajakke bor. Borni mı? Jualım keken. Qozluğu 45 min sıra odı. Neşe tuğan bu? Bağırım, qozluğu qanşa? 2 tuğan eken, 45 min sıra odı. O sorbaş eken. Kaç jakke? Asan. Asan keken. 747 903 1997 1997 Xabarlasınızdır. 45 min sıra odı. Saudası var mı? Saudası var mı? Saudası var. Qorbaş zor qoy. Qorbaş qozus men eken. Berekesin bersin. 40 mınan eken toqlar. Qorbaş erkek aralas eken. Saudalar var. Eşik alam, biz şimdi salamız gendir. Eşik eşimiz. Sağlıklar. 80-85 mınan eken bordaqlar. Toqtlar 35 mınan sıra otır. Qança bas toqtı? 5 bas eken. 35 mınan. Aldınız mı? Sauq pa ne? Sauq. Qança qaldınız? 65 mınan qaptı. Ar jağındaqlar ne otır eken bağalar? Qoşqarlar mı? Qoşqarlar. Optim 55 mınan sıra otır. Qança bas buda qoşqarlar? 5 bas bar eken qoşqar. Optim 55 mınan. 5 bas. Toqtlar 35 mınan. Dövbes boğun dadı.
торғашы тоқылар. 747 979 2099 хабарласыңыздар. Саудалар бар. Ешкі лақтар, шіпштер 20 мыңнан, 25 мыңнан, 28 мыңнан екен. 20-дан жоғары екен. 28 мыңға дейін. Жүз қырық мың сұрап отыр. Сауық. Орда ақы. Неше туған сауық ағамыз? Бір туған ғой. Бір туған. Қанша байланған? Қанша ма? Бір жыл тұрған екен қорада. Бір жыл. Бір жыл тұрып қорада. Жүзелі мұнан сұрап отыр, қошқарлар. Үш жасар қошқарлар екен. Төрт жасар сек, 200 мың сұрап отыр. Саудасы бар. Қай жақты? Крупская екен. Қозылы қойлар 60 мың сұрап отыр. Жет жүз жеті? Жүз отыз екі. Нөл үш тоқсан. Нөл үш тоқсан. Хабарласыңыздар. Жомарт деген бауырымызға хабарласыңыздар. 200 мыңға бар. Саудасы бар. Екі жасар қошқарлар. 85 мыңға сұрап жатыр. Қай жаққа бар? Құмтке. Қанша бас бар? 14. 14 бас бар екен. Саудалары бар ғой? Саудалары бар. Бұл неше жасар қошқарлар? 2 жасар қошқарлар. Жасар! 776. 667. 66. 23 хабарласыңыздар. Тоқтылар 50 мыңнан сұрап отыр. Еркек тоқтылар екен. Қанша бас бар бұл? 27 бас бар екен. 50 мыңнан сұрап отыр.